Acha sir, nang tini oro bo mani no twiye tini bo ban no kasolai mi? Acha, belai khe hambai mario media person no. Sudu roya, sara Tripura no chini bubagra keha message riha je Tiprasa rok je bobisyote chini thangwi thangma, chini odhikar mekman bo panda o. Chwng jotro September 30 tarik o keha chwng jotro khe andolon torma khe nai hin tini 30 tarik September aboni bagwi chini o Omorpur Tiyari Mairang o Tipra Motha ba jotto oro party hinya ge CPM, Congress, BJP aboni khe hinya ge chini mekman chini odhikar no, chini moulik odhikar hinkhe chwng Greater Tipraland. E Greater Tipraland chwng 70 72 bosor chwng je demand khe tongo, tini se jora chini fulfill chwngno riya. Aboni bagwi Kendra Sarkar Amit Shah ji ar Pradhan Mantri Narendra Modi ji no chwng koyo, chwngno thangma chini odhikar ridi, chwng abo se sayo. Aro jaga, oro jaga chwng kuno violence khe ba khe Bangali ba tribal abo dikhe kuno chini bule mani kwrwi. Amo ye tini je sanmale chwng peaceful chwng chini je tini ni bon no chwng kheye chini je picketing rok je chini volunteers rok kaham khe naikolwi tongo. Amo ye chini thinangni lama bono Greater Tipraland. Chwng Greater Tipraland maya khe ro hao chwng thang tongma chini odhikar kwrwi na. Amo se chwng Government of India, Bharatni Home Minister Amit Shah ji no chwng ro tongtwi phano khulumwi kabo chwngno rini wngtho. Abo se chini demand, abono chini demand. Bubagra ke! Thansa ke! Thansa ke! Madam, nang tini o bo robo Thalsora ar ere khe ba Tiyari Mairang o je nang strike mo bok man twiye. Hambai ani media person no. Tini 30 tarik September 2023, sara Tripura ni bisingo, chini ADC ni bisingo, chwng tini full 12 ghonta bon strike khaio. Strike ma khaimani karon ek matro keha no agenda, abo ma Greater Tipraland, abo Greater Tipraland mani bai chwng demand khe himole, chini Tiprasa, bo Tripura rajyo o, chwng indigenous people, thangwi tongmani bak panda o, chini central government no, chini peaceful dabi, tini 12 hours bon, abono twiye. Tao bo Tiyari Mairang bo spot o tongo present, chini former district president, chini chairman, chini Tripura Employees Federation ni chairman Kodoljon Babu tongo, aini block president Chandra Sadhan Jamatia, chini central committee ni youth ni vice president Sukubachi tongo, chini district vice president Ponchomohon Jamatia tongo, joto ro tongnai bwrwi bai chwla bai tini phuaini 5:30 ni simi mai chairman chwng joto tini Tiyari Mairang o chwng kasolaiha, bo Gondasora road, bo Jotonbari to Agartala thamo road, tini ro peaceful wngwi tongo. Ta khe ro o chini bikers, ro o tini o 50 jona bikers, sara bo ADC elaka no chwng tor rinai, spole chini ni bon no mani ya wngye, dukan pat khula wng tong, kuno chwng oro thangye violence khe mani kok maya, spole bono mani ya wngye tong, siya rok no siya panda se tini o, tini thanghani mari no phunukye, chini bikers rok 50 jona tamo tor rinai. Ami boso jora no tabon jora le, no nukye tongnai, tini boro peaceful rally wngnai, peaceful picketation wngnai, tre phaiye tongo, to bangma jagani gari bai chor kalai tongo, hambai kok sungmani bak panda o. Acha sir, nang tini o ro Teyari Mairang o je achuk ye 12 hour strike ma khaimani, oboni ortho kisa nwng sai khnarwmai khe hamnai. Chwng Tipra Motha Party ni tini 30 tarik September, chwng tini Tipra Motha Party ni chwng ADC amchaio chwng bon khailaimani. Da aboni loge no chwng Tiyari Mairango, chini oro Tiyari Mairango chwng kuthum laikha. Hwnkhe chwng chini target tongo oro, wngya wngya phano 1000 chini je warriors oro jomayet wngnai hinwi chini target tongo. Tak phano phaiwi tongkho, chwng phung 5ta ni simi oro achuk laimani. Hwnkhe chini naharmung, actually chini naharmung wngkha je chwng 70, 75 bosor chwng je bonchona khaijagwi tongmani. Actually bonchona khainai wngkha central government. Hwnkhe central government ni thani chwng sanjao je chwng actually tini sentiment, chini Tiprasani sentiment phunukna bagwi se chwng tini bon khaio. Hwnkhe chwng chini abo economically chwng deprived, hwnkhe chini rajnoitik odhikar kwrwi, chini administrative sadhinota kwrwi, administrative power chini yago kwrwi, hwnkhe chwng chini education, quality education bo kwrwi, chini area o lama kaham kwrwi, hwnkhe chwng onek bonchona manmang, manmang, manmang chwng tabuk jora tei chwng dukho manmang, manmang chwng bonchona manmang chwng India government ni thani chwng je chwngno kisa nirok naidi, chwngno kisa banchi rwdi, chini Tiprasa ni je odhikar, Songbidan ni bisingo tongwi si chwng dabi khai tong chwng Greater Tipraland. Songbidan ni baire ya, je Songbidan ni bising tongwi ekta solution kari di, constitutional je solution, Songbidan ni bisingo tongwi chwng je dabi khai tongmani no naichomwi nini je jara India government o tongnai, tak Pradhan Mantri, Swarashtra Mantri, nirok jotono chini Tiprasano bachirwna bagwi nirok uansuk di, chini dukhono buji di, chwng bahai khe chwng bonchona dirghodin chini ha o chwng tongwi, chini ha ni je chini je sadhinota chini tongna tongmani, o sadhinota chini kwrwi, chwng nijini ha aste aste kwmatwi kwmatwi wng tongo. Chini culture, chini kristi sanskriti aste aste kwmatwi kwmatwi wng tongo. Chini khoroksa master kaham kwrwi, chini school kaham kwrwi, quality education maya, chini lama kaham kwrwi, twi kaham manungya, ei khe mase manungya, amtwi khe gorib wngmang wngmang emon obostha thang sogwi kha chwng.